Dijuluni sido hapeahan ni perjabaran molo diulau jem mana memasuki si begading tuwe molo na mengadupi perjabaran rak na mengadupi dusuri alai molo hapeahan na dijuluni apala suhut na memasuki si begading tuwe itu ahad wastuan menangah filosofi na ditiki hita sohot nunga tapasahat be perjabaran na hippel manang nahigul tunanya bangan ima hula-hula do sinamot umma warna hata na mga bengi manang nanya bengi do na marlapatan tumpe hita na mangulahung-ulaw baik bulahan amak alai napuna perjabar tapasahak ma marhiti tapasangap na side do sinamot tu hula-hula na niya banget ima parbol jala marhiti ima di pasahak mang mesti tutulang tak ima si jalo tu timarakop siat tatama molo diro siat tatamang ima diseat masa otik siat upasuhuti otik do gudang di pasahak ma tu si jalo tu timarakop jere tuari akan mengiut di hatana asa si cede tangyang na sidet ima si jalo titi marakut tulang ta do parbo asa tu ma kaharwa marharwa tujulun nyari tuari na mangiyut ima nasohoti molo adong di nasida uleo dang mga bengi binasida di perjabar nunga sada ki wajib bidina sida di corona sida molo alung akka ulau nawi molo dido akka harwan marharwan isarani dina memasuki si begading tuwe dia akka harwan na tu budak denak dang mga bengi bina sida perjabaran tu hobar tu akka ruhuk ni pergiling bonon na sida mana hobar tu ne tu na pinangido ni uleu ni jala jujuton sayro akka suku-suku apalagi na di tanu persirahan atong songo diro bulu di uleu jem dung dinalau sikko rupani dinalau marsipangan Roma napuna beges dihamu ya napun nami bokamu tu soma tulu-tulu ni sipangan dia laksana magwar raju mulu memersetebi tutulang tu hula-hula terlungu bima tu ne tu itu di hutan akar raja nami ala hubatu pahami lu disut tulu-tulu di sipangan do nomor 8 adorang suhu pasahatan itu kehasahatan akar raja nami siswe nang somal na ulau kami dia ka perjabaran molo tumpe di julu nami nang rak mangadu piduhita adong binigyan diwe i pasahat rak mangadupi hula-hula do tulang di pasahat do nomor 8 dang adong nani do na gaurgota molo hitaro na mangulaw siulaw manangdang marudu dekim mulat bolo si seda hesuhutu holat ditiki parsohok ni hitaro dak kita
do perso ni anak kodak kita mengadupi do lamar lapatan bolu nasida mengadupi nasida mapeling berperan manang na gudang napuna parjamparani dan kita rikota musi sejulune HP sementara pasato taruh tutulang tak pasato taruh tu ule-ulette sesuai na ubar akka parjambaran na masa taule pasato taruh tuho berjebutte pasato tatulunga tubutte pasato tajambar tuborta terlungu bima tu netutu di hutan. Jadi selagi dihita hasuhutun manang nasi sede hasuhutun guarda molo hitar na patupahan uleo bei uleo akka ragam ya kaharuan na mit do nebelge molo hapiahan di parjambaran hasuhutun do asing ma ditiki pangulion anak alai mulu tiki hita madapoton pasangap kuleh ulette manang na uleu menuruk-nuruk mang nalawi tatutulang ta pasahat si panganon neteu aladang pula marhara hita tutu ta pasahat matu nasida imana ni dokna gargo tama pasatu na tu hita isarani kita menulangi tulang tak manang tabunya anak kota tuje buni hule-hulette pasato tama tu neside sipangan neside ma pasa neside ma hipel membegi parjabarani jadi neside mangadupi jadi barakatu sipatu paul isarani soal nauruk nak kaning digicap molo diulah memasuki si begading tu halama bodik ke dona side do ulos bei uleh-uleh do tulang do akka uduran na asing sisue do bukota atau tu ta pasaha matu side pes itu na tongki do nomor lapatan dan dong dihata manang na marsi igilat jumlahna mang na gudang na ima bidena molo hita sisede hesuhudo ngasede ki wajiban ni hita na margeling molo tubuh harawat dinaside sisuido akatang yang tak tuturo ma hita mabuah perbuipir buat utama ulos mulu dena itu guru na seorang tutu paro pawarot alai diulau ni dang naga bihi tabi mengadopi percapar dang mabagi percapar kita di jebu ni anak kota saya do na dilian nai sarani bolo osang tu hule manang na merangi itu hule odu bagiot tapi kita na merangat tu jadi songonima isini video tah dia baso ima dia kena mengedusi sukun ya kadonga jut mulu binai konten manang na video manaringot ya ka ulau na asik saya roho sukun merhite komentar jadi dina urang lubi manang urang adol pe nyadang na pola gebia ka persoalan na belgo manang na gebi si persoal hono alai ikon adong do astuan manang filosofi New Leon asa tahu to patorakut tuaka sudut na poso isarani buah sadang upesuhut tutulang bahasa dang upesuhut ule diulah memasuki si begading tu do ulah sorme tu tu
nunga adong akka filosofina isarani ditikki persoho tak nunga tapasanga beda side na side manapuna perjaparan na hippen horan uleki mulet do di pasatu hita ala itu hari akan mangihu tu nunga bebu hita majujung baringita nunga bebu hita patu pa edet nunga bebu hita mabagi perjaparan tu na side songoni ma isini pilot tadi bason dina hurang adol pe manang hati dia adong na teding songo matani surat ya kapaduan tatong mangidui be penuturiyo satu tong ma ditabori ka reje penuturi salam para horas aman hita sedupna horas